Clara dan Riru, kelinci bersaudara. Di suatu ladang, hidup dua ekor kelinci bersaudara bernama Rara dan Riru. Rara adalah kelinci yang sangat rajin dan baik hati. Sedangkan Riru adalah kelinci yang sangat manja dan pemalas. Suatu pagi, terlihat Rara sedang menyiram tanaman wortelnya. Berbeda dengan Riru, dia hanya bermalas-malasan. Selang waktu berlalu, tanaman wortel milik Rara sudah tumbuh daunnya. Karena setiap hari selalu disiram. Berbeda dengan lahan milik Riru, tanaman wortelnya tidak tumbuh karena kekurangan air. Tidak lama kemudian, waktu panen pun tiba. Wortel yang ditanam Rara sudah berbuah matang. Sedangkan Riru sangat sedih karena tanamannya tidak tumbuh dan berbuah seperti milik Rara. Mengetahui kesedihan saudaranya, Rara pun membagi hasil panen wortelnya. "Riru, jangan sedih. Aku akan membagi wortelnya denganmu. Tanamanmu juga akan berbuah seperti milikku jika kau rajin menyiramnya." "Baik, Rara. Mulai sekarang aku akan rajin menyiram tanamanku agar berbuah seperti tanamanmu."